Pini abangke Assam Skill University along pen kapeklang pon avoreng avarsai aputhaksi nanglitum aphan labangso video along neli nangthan pachini pon ikpo. Lapen nanglitum klardak alam abangke labangso video arlongsi thek pon long ikpo. Tangte aphrangsi kardom kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame nanglitum jongsi labangso YouTube channel kelang pen jongsi ning ingsam pulote labangso YouTube channel nanglitum subscribe pon ikdet non. Lapen latest update kelongverji aphan pura nanglitum hala bell arjan theklong, halabangso adim nanglitum ber pon ikdet non, lalo pulote nanglitum latest update long pon ikverpo. Tangte non pathek pen labangso Assam Skill University along pen kapeklang pon avoreng avarsai aputhak le pathek pen lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Along do la advertisement alo, labangso advertisement, labangso avoreng avarsai kapeklang pon labangke Assam Skill University ahin pensi peklang ponlo lapen labangso advertisement release pon labangke 5 August 2023 ahotsi release pon iklo. Lapen dak ketok do requirement notice, lapen labangso notice along ketok pen an keding do, sitame neli dak ketok ateng abangke neli nanglitum aphan nangthan pachini pon edetpo lapen a-post a-vacancy lapen qualification lapen last date, application fee lahai hui le dak chethan pon lonang. Lasi ning kehang abangphu abangphi atum nanglitum jokdun ikji pulote aphrangsi labangso advertisement along ketok la langjir pen le nanglitum jokdun iknon. Lapen official website nanglitum humri dam ik tame https lapen asu.ac.in labangso adim humri dam iknon. Labangso adim humri dam iklote nanglitum details mate klardak alam sitame thek pon long ikpo. Aphrangsi dak ketok pon do lasonlo teaching post aphan, ko-ansi kedo ma la ta lang pon lonang, teaching post aphan neli dak nanglitum aphan nangpeklang pon ikpo. Dak a-post amen lapen name of post, School of Technology lapen School Manufacturing and Construction lapen School of Management, Finance lapen age limit, pay scale lapen total a-post la le lang pon lonang. Aphrangsi number 1 along professor a-post aphan dak do professor aphan lapen School of Technology abang isi do lapen nanglitum lang pon iknon dak thek pon longpo screen along lapen Manufacturing and Construction abang dak two, one is in Department of Mechanical lapen Civil anatsi do hini do pon iklo. Lapen Management and Finance abang isi do lapen age abang dak 60 years, below 60 years. Lapen dak academic sitame tok ponlo, salary nanglitum kelong ponji 14,000, dektha 1,44,200 pen chenglok 2,18,200 an nanglitum long pon ikpo. Total vacancies dak kedo abangke four an dolo. Lapen number 2 along dothulang, number 2 along assistant professor dak ek kadokave pen dak four an do, dak salary mesen 57,700 long pon ikji nanglitum. Lapen senior instructor aphan sitame dak total abangke dak four do. Lapen salary ta dak me-ik sen 22,000 pen chenglok 87,000 long pon ikpo. Lapen number 4 along abangke junior instructor aphan do dak four an do. Lapen salary 14,000 pen 49,000 an nanglitum long pon ikpo. Lapen non teaching post aphan dak Deputy Controller of Examination dak abang ta a-post abang isi do lapen dak age limit abang nanglitum screen along thek pon longpo, below 55 nanglitum la screen along thek pon longpo ikpo. Lapen salary dak ta me-ik sen 78,800 pen chenglok dak 2,11,500 an nanglitum long pon ikpo level 12 ante. Lapen dak Deputy Registration aphan sitame dak a-post abang isi do, dak nanglitum jokdun ik tame lapen age limit abang below 55 years. Lapen Assistant Librarian aphan sitame dak a-post isi do lapen salary me-ik sen lapen below dak ta 45 years an nangpo arta abangke. Lapen lason thakthak si dak System Administrator aphan sitame dak a-post isi do, dak ta salary me-ik sen nanglitum 30,000 pen chenglok 1,10,000 an nanglitum long pon ikji. Lapen number 5 along dak Administrative cum Admission Officer aphan sitame dak a-post do, lapen below 45 years an nang ikpo. Lapen Accountant Officer aphan sitame dak a-post abangke isi do. Lasi ning kehang abangphu abangphi atum nanglitum jongsi kapore angdeng, kacharli angdeng do-o pulote nanglitum labangso voreng avarsai along abangke nanglitum jokdun ik melo. Lason thakthak si dak penang an ketok pon do labangso advertisement along. Lapen eligibility criteria teaching position aphan abang lasonlo. Teaching position aphan abangke dak professor aphan mate school technology labangke lason kacharli angdeng PhD degree ke-untang abangphu abangpi nangpo. Maximum dak 10 years experience do nangpo teaching anat lapen ketokpon do-olang, nanglitum langpon iknon lapen Department of Manufacturing dak abangke nanglitum School Manufacturing and Construction a-post aphan sitame dak kacharli abangke penang an nang-ikji, nanglitum dak langpon iknon. Kacharli angdeng kenangji labangke penang an labangso advertisement along ketokpon keding ding-o do, lasi nangli dak ketok an abang neli nangthanpon thekthedetpo. Lasi dak kacharli nangji angdeng an abang dak tokpon ikthailo, assistant professor aphan ta kan master degree ke-untang nangpo lapen 50% marks nangpo. Nanglitum jongsi jokdun vekji pulote labangso advertisement along neli already Telegram channel along pipon ik-etlo, labangso adim pen nanglitum download pen nanglitum la details mate klardak alam abang nanglitum dak pen langpon iknon lapen neli sitame dak bangso details abang nanglitum aphan nangthan pachinipon abang un-edetpo, athema dak ketok abang penang an do sitame neli kacharli angdeng ko-ansi kenangji ma labangso aphuthak abang neli dak nanglitum aphan la-an abangke nangthan pachinipon un-edetpo. Athema nanglitum sitame theklong dak kadokave pen 15 a-page an do, lasi kacharli angdeng abang ta dak ko-ansi kenangji ma laso details abang dak tokpon laplo. Lapen dak non teaching a-post aphan ta lasonlo, Deputy Controller of Examination abang ta master degree ke-untang nangpo lapen computer knowledge sitame asapso do nangpo. Lapen lasonlo dak Deputy Registration aphan sitame master degree ke-untang nangpo lapen system administration aphan sitame master degree ke-untang nangji. Lapen pipine a-course dak do-olang, nanglitum langpon iknon lapen assistant librarian aphan sitame dak do-o. Lapen account officer abang post graduate ke-untang nangpo lata. Lason thakthaksi dak penang an do lapen application fee abang lason helo, ke-apply nangji koson ma pulote nanglitum online si apply nang-ikpo. Diya iktha online kali offline si nanglitum apply nang-ikpo, labangso asu.ac.in labangso adim humri dam iksi nanglitum application fee abang nangli diya iktha application abang download ik nangpo nanglitum. Hadak pen application form abang hadak kadokave long ikpo. How to apply pu nanglitum la screen along thekpon long ikpo. Number 1 along ketok pi scrap application form may be download from the Assam Skill University website along pensi download ik nangpo lapen category wise o application fee abang dak tokpon iklo. Category wise labangke unreserved 1500 pi nangpo, unreserved lapen OBC, MOBC atum lapen SC mate ST plains lapen ST hills lapen ex servicemen, women, EWS atum abang 750 an pipon ik nangpo. Lasonlo. Lapen labangke for the post of professor lapen assistant professor, deputy controller lapen exam deputy registration lapen assistant librarian atumlo lapen puthot dothulang administrator lapen administrative cum lapen admission officer lapen accounts officer, senior instructor lapen junior instructor atum abang ta lasonlo, unreserved lapen OBC, MOBC atum 500 lapen SC, ST plains lapen ST hills lapen ex servicemen lapen women lapen dak EWS atum 250 an pi nangpo lapen person of disability accepted for free lapen dak interest must be dak ketok do-o penang an do. Lapen the application fee will be the paid demand to draft of any commercial bank with the favor of Assam Skill University, payable to Guwahati Complex, two copies of application inscribed form along with necessary enclosure must raise of the office. Office abang na koso office lo pute, to register Assam Skill University, third floor, this building, Employment of Office Complex, Rehabari, Guwahati, 781008, Assam. Labangso adim si nanglitum thondam ik nangpo, 1 September ansi dak last date abang pipon. The name of the post and school must be written on the envelope along tokdun ik nangpo. Lapen number 4 along ketokpon do, the authority may consider higher remuneration of deserving candidate. Lapen penang an dak ketokpon do, nanglitum dak ketok langpon iknon, nanglitum jongsi apply dunji pulote dak ketokpon terms and conditions ta penang an do dak. Kosonson ma dak kopi pine kenangji labang ta neli la-an abang nanglitum aphan klardak alam abang non abang labangso video along nangthan pachinipon ik-edetpo. Lasi jokdun ikvekji pulote nanglitum labangso advertisement alo Telegram channel along dam pen nanglitum download iknon lapen nanglitum jokdun iknon. Lasi pini avideo along neli la short information nanglitum aphan nangkethanponji abang ke la-an chotlo. Lapen diya iktha neli labangso video along nanglitum aphan klardak alam abang ke la-an nangthan pachinipon ik thekthedetlo. Sitame neli ke-un-an abang nangthan pachinipon iklo. Lapen nanglitum jongsi labangso a-video kelang pen ingsam te labangso YouTube channel sitame nanglitum subscribe iknon lapen video ta ko-an ma share on share iknon. Tangte dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang ra do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your